háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 13 tarík, 7 mac, 2021. Aijja yó onorár muúntun kessú Arkanor hóbor, kessú Rohingyar hóbor loiyóre házir. Acá gorídde fura Rohingya zatiye fúni saiba, aijja onoráre aññí ki hóbor hoiyúm de yían. Aññí diyán tinnán part loiyóre hotá hoiyúm, ekkán part hoiyúm de Arkanor uggúa midiyaré loiyóre. Zennúa Mongdor Daily News buli hoiyóre uggúa midiya asé, ibáttu ekkán hóbor pablis goijjé. Aijja 13 taríkor mazé pablis goillé yó giyói de haliyar hóbor, 12 taríkor mazé Butidong townor uggúa 10 bosóijja fua faní ban uçiyóre faní dhufi zar de híntun AA r fous ókkole, ULA r fous ókkole basaiyé héen hoi ekkán hóbor pablis goijjé. Yíanor mutallek kessú onorár muúntun hotá hoiyúm. Ar Bangladec muhájor kemor mazé aijja yó uggúa maincóre doñr kum maijjé, ekzone arekzonoré, uggúa Tair Dhefat bóle, Bormar zenan Mongdur uttore Tair Dhefa buli hoó, yíanor ukkora bóle. Tóile Bangladecor kem AW hoódde yíanor mazé, yíanor babote kessú hotá hoiyúm. Ar añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Armyr mutallek kessú hotá hoiyúm. Acá gorídde fura Rohingya zatiye fúniba. Aññí foóila cúrur mazé Arkanor zennúa Mongdor Daily News héen hoiyóre uggúa midiya asé, Facebook page, ibár babote hoóir. Ibá ki midiya? Ibá ki Rohingyar náki Mogor náki Bormar? Mongdor Daily News hoóde ibáre aññí nize yó bicí follow goittám. Ibá uggúa Rohingyar midiya. Rohingyar midiya ibáye tarár kessú hálot mozin dahá zadde, tará yala añár Rohingya zati de kessú elóm foillé motton, kessú duniya sinilé motton besa kina ói zagói. Yíanor tor hotá no, añárattú sip híba háite háite añára eddúr dóro giyói. Mongdor Daily Newsottún giyói de haliyar ekkán hóbor aijja pablis goijjé de, yíanor mazé lekédde, Butidongor Rekua Ngar uggúa 10 bosóijja fua faní dhufiyóre mori zargói de híntun ULA r hoódde AA r fous ókkole hoóde basai loiyé. Lamba gorí leikké. Rohingyare Moge, Mog bagi ókkole modot gorér héen hoi, bicí lamba kaháni leikké, ibá har fua, fuar nam ki nam, maar nam ki nam, dosana folana, bicí leikké riya, inor hot héttun no zani aññí. Aññí hás gorí añár Rohingya zati zetará fous ókkol foriyóre decór hál haliyót só, óite fare onorá yó zennúa Mongdor Daily News hoiyóre channel asé, ibár hóbor onorá foróde báiyain bicí asó. Channel ibár hálot bodoli giyói. Yíantu kessú dinor mazé añára hóbor battiri saidde, fottí ekkán hóbor tará Mogor andare hoó cúru goijjé. Eén óile añárar hotár mazé besa kina ói giyé hoódde, héndilla Mongdor Daily News ibá Mog loiyóre besa kina ói giyé goi. Añára añár hotá iínoré biccác no goijjúm. Hás gorí Mongdor Daily News soladde hétarar héndilla hotá hoóiya ókkol Bangladecór mazé yó asé. Añár hotá iín tuáñra zodi ki fúnodde óile, Arkanor mazé házar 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 Rohingya ókkol mari félaiyóre ekzon basai diyé, tuáñra duniyar muúntu tuli dóijjo. Tuáñra Rohingyar midiya hoór no ni? Aññí ekzonor sual no, añár cót cót murubbi ókkolor sual loi onorár muúntu tuli dóijje. Arkanor Mog bagi ókkole Butidongot, Mondut, Ratidongot, Cokto, Mamra, Fatorkilla zedún zaga ókkol asé, town ókkol asé, inor mazé añárar házar házar maa boinaindóre rep goijjé, házar házar gura fuain mari félaiyé, házar házar manúic dóngco gorí félaiyé. Aziya ekzon doriyattún, hálottún, fanít dhubi mori zargói de híntu tuille héngori duniyar muúntu ki hoó tuli dóijjo de. Moge Ruáinggare ador gorér, muhábbot gorér héen hoódde. Ó tuáñra hondilla midiya? Tuáñrare Ruáinggaye midiya héngori tuáñrare sufot goijjé de, folo goijjé de. Ya etarar uddú hosúri no gorá, en óile? Kiyá añára tuáñrare biccác goijjílam de. Añí nize biccác goijjílam de. Zenne Mongdor Daily News asé, añí hókkol agottún añí Mongdor Daily Newsor hóbor sai, kiyá híba Arkanor bútoror direct hóbor tule de tálla. Aziya tuáñra keéngorí koumoré dóngcor rasta mazé lamai dór. Duniyar muúntu tuáñra Mongdor Daily Newsor mazé ekkada hóbor tulile góndhar bútore házar házar maincé saá. Tuáñra bóçor gorí hénde Moge endilla gorí modot gorér, Moge manúic basaiyé, endilla gorí basaiyé, ULA basaiyé, AA basaiyé, kiyólla social mediar mazé koumor matá hábolla giya gorór. Noóile tuáñra sórasóri hoó na. Ruáinggare Moge ador gorér, Moge Ruáinggare loibó, Ruáingga Arkanot aái zagói, tuáñra héndilla sórasóri hoó na. Tuáñra besa kena ói giyói de, Mongdor Daily News, tuáñrare añára buzí faijjí. E hotágan furá Ruáingga zatir muúntun elan goré fangóri hoóidde añí. Ze tará Mongdor Daily Newsor hotáre biccác goríta, biccácoré alga félo, bodoli félo. Yóntu dui sair dinor hóbor tuáñra Mongdor Daily Newsor mazé soó, hétarar fottí hotár ekkádar mazé tará zasé héndilla Mogor fokke óiyeré hotá hoór. Militariye Mogoré maredde hotá iín tuler. Ar héndilla Mog ókkole koumoré modot gorédde, Ruáinggare modot gorédde, pablikore modot gorédde iín tuler. Ruáinggar fuaindóre eskul foráibo hoódde, fonná foribólla suzuk dibo hoódde iín tuler. Tuáñrar ki bái híne? Muçé aijja Mongdor Daily News buli noó. Añárar kessú aró oinno oinno endilla muké añárar dol hotá hoóde endilla media yó. Moge ki goijjé, ki no goré, tará fous goré de, tará leké de hín añára gine hotár mazé báñgi der. Kiyá? Añárattú hotá hítara gin kiyólla hoó foré? Hétara zendilla hoibó hoók goi. Tarár hotá yíanore bad diyóre añárar hotár mazé añárar gin hoiyé na. Ya tuáñra hítara endilla leikké yían gorí tuáñra pray gorí dódde, buzái dódde, yían har hosúri. Ó Ruáingga zati ókkol, elóm beci fora no foré, demakoré beci estemal gorá foré de. Tuáñra elóm bec foijjó de óileyo demakoré beci estemal no gorór. Etalla buli onoráre añí furá Ruáingga zatir bútore zedún media asé, 70 guár uore media asé. Muthé endilla bidibi gorí hotá hoóde 70 gottónor bec media añárar Ruáinggattú asé. Tóile tuáñra beggínoré añí e hotágan request gorídde, leki media asé, mukkór media, zendilla media óibok, tuáñra Moge ki goijjé hénko tará channelor mazé post goré de híinoré añára tulí no dóijjum. Añárattú híin tulí laf ki? Koumolla fáida no óibo, koumolla gunári óibo de. Zodi ke tuáñra koumor fáida soódde óile, meherbani gorí Mogor fokke hotá no hoiyó. Moge gom goillé hoó no forer, hóraf fán duniyar muúntu añárattú tulí dóra foredde. Hétara 1000, 1,00,000 hórafi gorí ekkada uggúa manúic basaiyé de yían añárattú duniyar muúntu tulí aní dahá foredde, Moge añáráre modot goré buli hoitó óile añára buzí faridde. E channel iín Musolmanor ducmon, Ruáinggar ducmon óiyeri yatté yadde. Acá gorír añár Ruáingga zati ókkol fottí ekzone buzí faijjó. Tóile aiyí ehón agottún kessú hotá Bangladecór muhajor kemor babote hoói. Fottí din huát así, tobo noiya noiya mosola ókkol goillé wa noiya noiya gorí onorár muúntu hotáre tulí dóra foré. Aziya uggúa manúic mari félaiyé kem AW mazé. Aijjó mori no zagói. Hom az hom foran loi dhatthahánar mazé ligiyé. Manúiccúare foóila cúrur mazé doñr hañdá maijjé matáttun. Zettór mazé dár goi muúntu duwá beçiyé oizíl súra loiya. Hé tunór mazé doñr kum mari de félaiyé. Dhuwá sai. Dhuwár bútoror áñḍḍi asé dé, áñḍḍi oddúa haçi giyé goi. Tóile añára fottí ekdin onoráre hoóidde, ó Ruáingga zati ókkol, kessú thaimoré sofór goró. Kessú thaim sofór goró. Tuáñra de ek 5 milet oddúa sofór nogorór. Tuáñra hondilla gorí azazi loiba de. Añáráttu de kemor kessú hálotor saiyóre endilla báfani aiyér de, Arkan azad noóile behétor óibo hén hoitó mone hoór. Arkanor mazé eén cómot mazé Ruáingga giyé hén hoilé 2, 4, 5 bosór thíke noóbo Ruáingga beggún furaité. Ite itare maribó, hítar fuaye utare maribó, utar bafe itare maribó, itar bániye utare maribó, endilla gorí tuáñra koum sáf gorí fura no zabagói. Ó ducmoni hásil goríya Ruáingga ókkol tuáñrare hoiddé. Tuáñra ducmoni hásil goródde náki koumolla báfa sinta goródde náki decót zaibolla monca asé? Tuáñrar hálot iín dekíle duniyaye nohoibó de Ruáingga zati iín Arkan decór mazé ferok zaibo de yían honíkka kolfona ódde gorí nofaribó. Cóñço, cóñço, cóñço mosolala, tuáñra góre góre, beçiye beçiye matamati diyé, góre góre, cóñço cóñço hotálla buli, tuáñra ekzonor ekzon haçi felodde dooloi, tuáñra dohín estara rakó de híano añára hóbor faiyí. Maramari haçahaçi dibolla. Tóile koumor hálot hondilla óibo de yala? Koum iín cánti hoçé faibo de? Nái. Ó Ruáingga, kemor mazé asó de báiyain murubbi ól. Goró, tuáñra kin tuáñra solo. Dóngco ói zogói. Añára giyó de bosór lóti 2 bosór, 3 bosór age lóti hoóir. Ó kemor larái goróiya ókkol. Larái gorí felo. Tuáñrar ham tuáñra fúrai felo, añárattú Arkan lagibó. Ze taráttun Arkan lagibó, etará zinda táile ór añárattí. Ekkán decoré azad goitté 13 14 zone oddór ekkán dec banai fare. Dec ekkánor mazé 14 zon manúic asé héen hoilé, taráttu futi ziyán óiyoré ekkán decór uggúa pablik boni fare. Tuáñrar dike noóibo. Tuáñra cánti noóiba. Toi etalla fottí hotár mazé añára hoói de, tuáñra ze taráttu ducmoni hásil goríbar accíl, hom thaim, thaim an korib aigiyé goi. Tuáñra ducmoni hásil Bangladecór hékule gorí felo. Zaré zattú mari fela forer mari felo, zaré zattú lagai diya forer lagai diya felo, zaré zattú ziyól gola diya forer ziyól gola diya felo. Añára dekí de kemor mazé beggín furan, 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 furan ókkol endilla ducmoni ókkol hásil gorédde kemor mazé. E manúic ibá ze manúicoré haitté, manúic ibá Mongdur uttor zana Tair Defa asé, Tair Defar úkkora accíl bóle. Hítalloi ducmoni accíl de óibo, decór ducmoni. Kemor mazé aiyóre hásil gorédde. Ín ki hálot bazi ól? Eçé ek din beçaiye beçiré maijjé hoilé, arek din kidnap goijjé hoó forer, arek din dhákor maincé manúic mari félaiye hoó forer, arek din manúic endilla goijjé hoó forer, arek din ziyól diya félaiye, arek din hátiyare hátiyare larái goijjé, ín ki? E koumor cántir hóbor ebbe añárar muntú no aibó de néki? Kemor mazé asé de Ruáingga ínor cántir hóbor añárar muntú ebbe no aibó de néki? Gom information añárar muntú no aibó? Endilla gorí duaiyó gorír Allar hañsé. Allaye kén eén Ruáingga zatire buz dan no gorér. Ó Ruáingga zatir murubbi ókkol, kemore honó kiyé endilla cánti raki no faródde né, no faríba de né? Ar Ruáinggar hátiyar doijja tonzim ókkol, tuáñra de dhahañthi gorór, tuáñra de manúic marór, oinno zone zone maredde, iín óile tuáñra ekkána ruki faro no só. Yar dhahañthir zimma dhahañthiré diya foribó. Ekkán na ekkán mosola ówa táke de kemor mazé, yián na Ruáinggar hálot zetót hóraf ói zargói. E duniyar mazé zedún decór mazé Ruáingga zati ókkol asé, iínor bisar gorédde ki loi faro né? Kem loi. Cúde yián añár hotá no, házar házar elómdar báiyainde murubbi ókkole hoódde hotá onorár muúntu tulí dóri diya. E Ruáingga zatir hotár gar endilla ítarar hál haliyotor bisar duniyar mazé gorédde dehór. Malaysiat manúic, Ruáingga manúic dekíle sép mare de ela, sép fala de. Malaysiar hotá hoódde. Górottu niyala dile sép mare de ela. Toi Indonesiat age kemor bar kúla zaibattó, ya bar kúla hañddo mari no fare, sép mare. Thailandot héçe yó héndilla. Saudi Arabot héçe yó héndilla. Kiyá? Tuáñrare sai, kemor manúic sai, Bangladec muhajor kemor manúicoré sai, duniyar bisar añáráre gorédde. Hotá buzí farónno bazi ól? Yián kúlasa hoó forer héen goillé, Kemor manúic gom goillé yó, hóraf goillé yó, 5 sekenor bútore duniyai agagura ói zagói de hín Bangladecór kemot. Kiyá? Bangladecór kemore duniyaiye endilla gorí nozor di raikké, sekenor hóbor sekene lor. Tóile yá kemor mazé fottí ekkada kraim hórafi ókkol goródde hín fottí minite minite sekene sekene baár decór mazé foóñser. Tóile añára Ruáingar gom hóbor honó asé né? Nái. Aziya beçaye biçi maijjé óile hailla biçiye beçar boda haçi félaiye hoibó. Foóru báine mo mari félaiye hoibó. Tarfoddin fua uggúa kidnap goijjé hoibó, tarfoddin kidnap gorí thiañ manúic mari félaiye hoibó, fuañijjar fuañijja mari félaiye hoibó. Iín endilla hóbor, iín zettót mazé Malaysia, Saudi Arab, Indonesia, Thailand, endilla dec ókkolor mazé fúner, koum ibá de beci niroc zati hénkoi, baade añáráre hínsa gorá cúru goijjé dé. Hotá kiliyar óiye né? Malaysiar mazé Ruáingaye ettóttor hosúri no goré dé, eriyar koumottún añáráre sém mara foré dé, hettór hosúri añárar koume no goré ere. Hoçé goijjé? Kemot, Bangladecór kemot. Hín sai koum ibá de niroc, koum ibá de hóraf, ere zala cúru goijjé. Saudi Arabot Ruáingaye hettóttor hosúri no goré dé, Ruáingare rasta rasta duñra foribó, górttu niyalai diya foribó dé, ettóttor hosúri Saudi Arab no goré. Héçe yó Bangladecór kemor hálot sai, koum ibáre cánthar mari niyalai diya hénkoi, Saudi Arabot híba, Indonesiat híba. Etalla hoitó saidde, aññí hár hotár mazé hoói, añárar izzot faloinna yó kemot asé dé híin, dec loinna yó kemot asé dé híin, cánti tuoinna yó kemot asé dé híin, decót zoiya yó kemot asé dé híin. Yala, saidde duniyai yiánor mazé zedún decór mazé, 35cán decór mazé Ruáinga zati saplai óiye buli hoór. E 34gán decór mazé Ruáinga saplai óiye dé. E Ruáinga iín beggínottún aró Yuruf, Amerika, Niu Zilan, Kenada asé dé. Iínottú aró cántit azadi dahá zadde, fridom dahá zadde kemor mazé. Honó ekkán decór mazé héndilla gorí aam bábe maincóre mari félai no fare, mari no fare. Héçe farer, kemot farer. Honó dórmo gora nái, honó dórmor fikir nái, honó zatir fikir nái, honó decór fikir nái. Amerikar mazé necenali ói giyé dé, etará udda decólla sinta goré, kemor gune no goré. Kiyá tará azadi dé. Toi ar dec halla luwa foredde. Ó Ruáinga zati ókkol kemor mazé asó dé, dec halla. Edún maincé báfedde. Añárar ektivist lidar ókkol óite, añárar hátiyar duzar tonzim ókkol óite, endilla fottí ekzone báfedde, muthé kemor mazé tuáñra duk diya anolla. Tuáñrare age decé loi zabolla. Añára fottí ekkán zagar mazé hoóidde, age añárattú kemor, Bangladecór kemot asé dé híin óite, aikká for IDP kemor mazé asé dé Ruáinga iínor óite age azadi diya foribó. Necenali age hítarattú faa foribó, baade añára baár decór mazé asé dé híin zai na. Añára duk far héen goillé, tarár héddur duk no far héen goillé añára hoói. Yar dahá zadde no. Hétara azadi dé. Hétara azadi dé, añára beggín dukkót. Tará hoói no fare dukkót híin ki. Tará Arkanottú doriya fara Bangladec faraiyé, fúñçe cúñçe gil, gaa dúi felaiyé, fúñç sáf ói giyé, hossor dúi diyé, fura uún forai giyói. Ehón kemor hálot héndilla. Hás gorí kemor mazé zedún añár Ruáinga zati 18 lakottú 20 lak asó, onoráre hoiyúm dé, tuáñra decót zaibolla moncá asé dé óile, tuáñra gom ói zogói. Tuáñra ducmoni félai do. Ducmoni asé dé óile yó, tuáñra ducmoni hára usól gorí félo. Añárattún Arkanot zagói foribó, Arkanot zaibálla thaim ankorib hañsé hañsé aiccé. Acá gorí dé onoráre aziya kessú hotá aññí híin buzái faijjí. Hotá yián kiliyar óiye, kessú hotá aññí hoón. Añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Armyr mutallek hoiyúm dé. Alhamdulillah, hás gorí fura Ruáinga zatir becá beci cúkuriya. Añárar ARSAr báiyaindólla dua goró dé yiánor mazé. Añárar ARSAr báiyaindé Junor 30 tarikottún Julair 12 tarik foijjonto Alhamdulillah, Arkanor mazé tinnán tounot, Mongdu, Butidong, Ratidong, e tinnán tounor mazé beci maramari goijjé. Maramari gorí giyói de ratiya, 12 tarikor ratiya tará asé, larái fota gorí aste aste zar boitate kessú thaim sofor ziraibólla hoiyóre zar zagat te foóñsce. Endilla kessú báiyainde añárar hañsé duar aros goijjé. Onorá fura Ruáingga zatir muúntu aññí añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Armylla duar aros goríyum abar. Ze zóngun óiye, ze laráiwa yóntun añárar ARSAr báiyainde goijjé, fottí uggúa laráir mazé kamiyab óiye héngori tarár bútottun kúlasa báfe hoiyé. Arkanor bútore zennín tinnán toónor mazé aziya 13 din foijjonto larái goijjé, iín fottí uggúa laráir mazé tará kamiyab óiye, baade yó bicí cómbot ókkol, mal ókkol faiyé, alhamdulillah. Ze mara cúru goijjé, etará honó aziya zirat aiccé buli eén noó de, larái ar nogoríbou héndilla noó. Ek ek thaimor mazé zira foré de, tarárgín honó endilla sásamana, endilla átiyar noó de, uggúa loi marat tákibou, onoráre icára báfe hoóidde riya. Toóu tará zirat aiccé de undilla bol bóraiyóre, taráttu hátiyar sásamana abar mozbutor sáte luwa forér, etallá tará zirat aiccé. Tóile tará kamiyab óiye de yiánor mazé kessú añárar báiyain héndilla gári óiye de asé. Directly cóhid ói giyé hoódde yián berkúl gollot hotá noó de hotá, añárar uggúa báiyain ó alhamdulillah cóhid nóiye buli aziya Arkanor zobinor moidanor bútottun añáre uggúa báiye report diyé hoiyé. Honó uggúa bái cóhid nóiye, tará gári óiye, kessú kessú fuain endilla guli háiye ar kessú duk faiyé, duñra-duñrir mazé endilla kessú duk faiyé de asé, tará sórasóri honíkka cóhid nóiye. Toi iín beggún fottí ekkán kamiyabir rasta honnúa hoilé añárar fura Ruáingga zati. Añára fura Ruáingga zatiye dua goríyum, añárar Arakan Rohingya Salvation Armylla. Ar fúañre fúañre zennúa añárar Arakan Rohingya Salvation Armyre endilla zuronot di koumoré lal hala sináiye, háram halal sináiye, aza-azi cíkaiye, Abu Ammar Jununi. Ibálla añára fottí ekzone dua goríyum, fottí ek duar mazé añára Abu Ammaroré cámil rakíyum. Añára kiyamot aiyé foijjonto Ruáingga aza-azi fai baade duniya báñge foijjonto añára aza-azi baf hísafe, aza-azir baf hísafe añára Abu Ammaroré muúntu diyóre rakíyum. Baade yó ohóno thaimor mazé zennúa añárar Ustad Hálek saáb Abu Ammaror zagar mazé toitta aní diyé hoódde yián onorá fura Ruáingga zatiye fúinno ar duniyar muúntu endilla añárar Cék Burhán saáb aiyóre elan goijjé dé onorá deikkó. Baade yó muúmikká thaimor mazé zai zendilla naki yar age héndilla añárar ARSAr báiyainde VDP ókkol lamailé añárar Abu Ammar sáfor zagan háli rakító, ya añáráttu buzá foribó dé zaga híanor mazé tíyai añárar Hálek safe alhamdulillah hotá hoói faribó. Fura Ruáingga zatiye añárar Hálek safollé dua goríba. Allaye híyo uggúare muúntu rakíyore fura Ruáingga zatir ham goríbolla toufik douk, ar añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Armyre Allah kamiyab goré fengói fottí ekzone dua goríyo. Acá gorír onoráre aziyar bídiyo aññí kúlasa báfe buzái faijjí. Aziyar bídiyo aññí eddúr fura dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará mor bídiyore hámic kom soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.